បាទនេះជាវីដេអូពី channel ទំនិជាសម្រាប់បងប្អូនគ្នានៅក្នុងសំណុំ collection set និយាយអំពីវីដេអូឆ្លើយតបជាមួយនឹងអ្នក comment អ្នក control បាទអញ្ចឹងយើងនិយាយបន្តជាមួយនឹងបរិមាណនិងទីកលារបស់ចតកោនអញ្ចឹងនេះគឺសង្កត់លើចតកោនស្មើបាទជាផ្នែកមួយផ្សេងទៀតបាទបាទអញ្ចឹងចតកោនស្មើបើយើងតាមនិយមន័យរបស់យើងគឺជាចតកោនដែលមានជ្រុងជាប់គ្នាប៉ុនគ្នាបាទអញ្ចឹងក្នុងការសងចតុកោណស្មើជួយយកចំពោះយើងការសងឲ្យងាយស្រួលបើយើងស្កលកាត់ទ្រូងវាយើងងាយសងណាស់បាទឥឡូវខ្ញុំប្រើពេជ្រក្រហមសម្ដៅកាត់ទ្រូងវាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំស្កលកាត់ទ្រូងនៃចតុកោណភ្នីមួយថាមានកាត់ទ្រូងខ្លីស្មើ4អញ្ចឹងខ្ញុំដៅរកកណ្ដាលស្រាច់បាទនឹងអង្កត់ទ្រូងវែងស្មើជាមួយនឹង6បាទអញ្ចឹងគេថាយើងទុកវាបានសងខាង3សងខាងបាទកាយស្កកត្រូងបាទអញ្ចឹងយើងភ្ជាប់វាមកបាទភ្ជាប់ចុងនីមួយនីមួយមកបាទចូលចាប់ខ្លួនមុនក៏បានបាទអ្នកខ្ញុំមើលរូបនៅក្នុងវីដេអូនេះប្រហែលជាពេលខ្លះអាចគិតថាមិនគេត្រូវវាខុសពីការពិតត្រង់ខ្សែខ្លះខ្ញុំគូសវាអត់ស្របគ្នាការពិតនៅលើក្រដាស់ខ្ញុំវាស្របហើយប៉ុន្តែវីដេអូខ្ញុំថតនេះគឺមិនបានចំពេញលើចំមុខទេបាទដោយសារបច្ចេកទេសរបស់ tripod ខ្ញុំវាសេរីទៀតបាទហើយកាមេរ៉ាខ្ញុំវារៀងធ្ងន់ជុលពេកអញ្ចឹងទៅវាមិនអាចទប់ទំនឹងគ្នាបានទេបាទអញ្ចឹងដឹកខ្ញុំផ្ដេសផ្ដាស់វាដូចកាប់មុខកាមេរ៉ានៅនឹងបាទអញ្ចឹងជាស្រេចដែរបាទឥឡូវយើងដាក់ឈ្មោះវាថា ABCD អញ្ចឹងទៅបាទវាហើយត្រេះចិត្តនេះយើងអាចចិត្ត O បាទដាក់សក់ពី Q បាទអញ្ចឹងក្នុងនេះយើងខ្ញុំនិយាយត្រួសត្រាសបាទរូបនេះគឺជាចតុកោណស្មើបាទចតុកោណស្មើគឺមានជ្រុងជាប់គ្នាប៉ុនគ្នាប៉ុន្តែអត់មានមុំកែង4ដូចកាលចក្រេទេបាទប៉ុន្តែវាមានមុំឈោមគ្នាប៉ុនគ្នាវាមានលំនាំដូចប៉ាឡេឡូក្រាមដែរវាស្អាតវាជាប៉ាឡេឡូក្រាមផងដែរមានជ្រុងស្របគ្នាពីរពីរដូចគ្នាបាទហើយអង្កត់ទ្រូងរបស់វាគឺកែងគ្នាចំកណ្ដាលអូរៀងគ្នាហើយថាអូនេះគឺវាកណ្ដាល BD ផងនិងកណ្ដាល AC ផងដែលគេឲ្យឈ្មោះថាផ្ចិតឆ្លោះនោះបាទវិមាត2ដែលសំខាន់នៅក្នុងការរោគបាទរោគក្លាបតីរបស់វាឬក៏បរិមាណរបស់វាបបរមាត់របស់វាគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជ្រុងនេះវិញបាទ A B B C និង C D D A គឺអត់អីទេអានឹងបរិមាណអានឹងឧទាហរណ៍ទៅយើង scale ថាជ្រុង A អញ្ចឹងទៅណាបាទហើយខ្ញុំតាងបាទនេះយើងត្រូវតាងកាត់ទ្រូងបាទនេះយើងកាត់ទ្រូងខ្លីមិនតាមសតដេតូចចាបាទដៃមិនស្រួលបន្តចុះមានពេលខ្លះយើងដៃវាស្រួលជាងកន្តិតចំពោះនៅជាយើងលឿនជាងបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាបាទដេព្រីមអញ្ចឹងចាស់បាទយើងឲ្យឈ្មោះថាអង្កត់ទ្រូងវែងបាទចឹងកត់ទ្រូងឡៃកត់ទ្រូងវែងអានេះបើយើងតាងអាតមួយក៏គ្រប់គ្រាន់ដែរព្រោះមូលហេតុវាស្មើគ្នាទាំងអស់បាទចឹងយើងមើលទៅមើលបរិមាណមុនគេបាទបរិមាណពីររបស់យើង
bạn bạn đấy mà đấy sao vì mình lùm nom đôi ta cà rê đấy bạn pro về chúng tầng bốn bốn nền chẳng chứ ai thắp bốn á các bạn bạn đấy mà này hay món sạm mùi vía à những mà nắng bay lượn buồn bạn thầm đá thầm đá chứ bố bạn đấy mà vía bạn nhìn kiếm pi cả lạp tây khiêm bật bị cái lạnh khó bà rai bà xin tốt phó bà bà chẳng lạp tây chẳng lạp tây lấy cái lạp tây dân mình ai đã được mòn vô dù mòn bà bàn tế lấy cái chung nâng cú bằng hai thá chẳng nà bà bà ưu tư hóa tại dân vô cần trai bà dân cắt tam bà BD thì cho bà dân cắt tạm BD thầy dân cắt tạm BD bà cắt tròn này máu lạch máu chứng dân bây giờ bàn cho pi hóa dân chơi điện vô tạm AO thì tới bà chứng dân ai vô chùm này lâu chùm bóng chùm này bà bước chùm tập thành cứ A B C D chứ cho bà tục chịu buôn thầy cáo và xem tốc B đằng D nơi chập niên đại bạn tránh xem xong là đoạn tiết hay xem cố bút luôn ở nhóm thì mới rắm buồn bạn mình ở thì đứng bạn mình ở thì cái lạnh tối buồn tiệc đá bảy cái chứ ngày nãy dừng lại tụ chị b đề người ta lọt thì còn dừng sầm đá và anh ấy cứ b chỉ mạch b cầm pu b đề này chết và chúng ta sẽ làm bịch kia và chẳng hiểu à a đang xây đi mà công cho khả này về những máu và chẳng khi mình ra vượt đi cả hôm đấy mình chuyện làm pi room và thầy con được xem chỉ cho pi á trời chỉ bay dòng thời mạn và nó chỉ trời chỉ pi dòng thời mạn chẳng biết chấm này ní pi dòng thời mạn đi kia ní pi này nè bạn bậc cái tới việc ô đi cái này bay khiêm xong có mọi bằng đáy với thế mình bằng đáy hiểu cứ tới việc mình tới chật và chấn tận này chuyện ai hai thời chi a chúng ta lọc nhưng vô a mà dây các bạn vô c mà dây cũng các bạn c mà cũng không chịu mà nó sẽ c cho nó c này a mà chân này và mà chân ta lọc đi chẳng p riêng cắt cũng bật ní dây là khi như bây giờ là khai ra chí chạy tới con cày để chạy tới con cày ní bạn bạn đòi được bảo vệ bởi cất trên phố rụng đi bạn đòi bảo vệ cứ b đề này bạn thấy b đề cứ đề à bạn chết thế này cứ đề đây thằng ở này bạn gì hai thằng có trùng khơi hai bạn gì pi đi chuyện ai thằng ô thì cho bạn ô với lời được không chứ vì chúng sang khang để sợi bông bay vô chứ pi và chẳng chấm hạt đi ô này cứ chi á vậy mình dương cái đất đất thả ô nấy cứ viên ở bẹ cành đá là à xè để dương gì mình cứ chặt lò trước mà việc bẹ cành đá thì phải chạy giật pi chạy giật pi chẳng đi ô dương cứ từ sớm mà nắng bẹ cành đá là gì bạn cứ bẹ cành đá này à xè bên tay à xè nó cứ khó trung quay chẳng à xè nó cứ đi prim
bà chứ ai tăng được đi prim chẳng dư được ban cả lạp tây bà dương ai hồi dương ní bà cứ việc bán bà những bàn ai học bao nhiêu mà nâng chỉ để chạy tuần cảnh thực tấn còn một đòi chẳng mũi phịa pí đê còn đê prim rồi đê prim còn đê cả bàn bàn mũi phịa pí đê còn nâng đê prim chẳng thể đê còn đê prim còn đê cả bàn này nè rồi cả tàng đấy bây giờ tàng mũi mà đê chi cả trung khay chẳng đê prim cả trung về biếng tàng phải chưa để chim cọt trung vây để cọt trung khay nhưng việc miền bảy hà tiếp rồi chụp thi côn nó bạn thi côn là tập chứng tăng miền nào các bạn à chứng là dương tập âm pi sáu mươi sáu phần trăm à để ní hiện hà thá chỉ ông cọt trung bạn khay chứng tăng bởi vì ai cất chi hạt bọc bọc vải nhỉ, vì ai cất chi, xong thì mai để chân thế bạn, ai để prim chi ông cất trúng quên, bạn ai xong thì mai để như thế, bạn. Hai ai chỉ là lá tùy bạn. Lập tay thì cả là để thực nghĩa và chứng là viết trên máu chia xong thì mệt cả rì và để lấy xong thì mệt ở hơi và cái rì và chứng viên ghi một pi một món ti một món đại vi bài trên màu lấy ung thư tại tâm hạt dương dương trong rồng quạt trùng clay và đòi dương skill quạt trùng vén chỉ môi nắng lập tay chứng quạt trùng clay và đến nhưng chẳng bạn đế mà có những bác pi cho lòng mà những bạn là chiếc pi e pi e mà nâng đế con nâng đế prim và đại dương chẳng bạn đế những bác đế prim cho lòng đóng thị máu tại khi sẽ đế bằng thị cho và dương nụ bán và pi e lớ đế prim và đế rụp mòn mùi và rụp mòn mùi tiết bởi dương chẳng bạn đế prim vĩnh nhưng mình này thuộc bác dương cân tế bọc và đề lo mình mất có thể chế chứng bản pi s lứ đề và chứng lý chứ rụp lên chênh pi rụp lứ ní dương cắt chứ rịa chứ pi anh chứ pi tiền và chứng lý chứ video bậc hành để khi mà chỉ biết cái tên là khi chúng ta như vậy ta tôn nâng cao kết chúng mình nâng phạt được mạng nâng cao lạp tây chứ nữa nó dùng là đá và chúng mình biểu này và bình chất xong chú ý subscribe cho nên là bọc chúng phó nằm bây giờ chắp bàn kỳ khơi chán và khi nâng là tây tiết đá xoay khang nâng được chia và hãy mới khơi và chứng ạ quấn trong xong mình chấp trong phần này bạn video mình đi bạn.